Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si ipebagesi kita bahan PJJ-nta minggu si reh, ibuat i bas Kitap Pilipi, bindu 2 ayat 1 seh ayat 4. Katana bagenda, Jesus Kristus jadi usihen. Kegeluhenndu i bas Kristus erbahanca kam megegeh. Makin keleng atena e ngapuli kam, marembak kin kam ras Kesah Dibata? Makin sikeleng-kelengen kam dingen mekuah atendu sekalak nandangi si debanna? Gelah tuhu-tuhu malem ateku, kupindoken man bandu. Ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu, dingen ersada ukurndu. Ola ibahanndu kai pe erpalasken kerangapen, ntah si erpalasken ukur meganjang. Tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola kal iakapndu ulin kam asangken kalak si deban. Ola keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tema si enggo isikapken man banta, e mekap peteruk ukur nandangi kalak si deban. Enda ikawitken ras evaluasi sasaran pelayanenta tahun enda, e me dewasa ngaloken perbedaan sasarenta. Jadi, i bas nehi sasaren enda untuk enda dah kam enggo ku akhir-akhir apa kita enda, akhir-akhir tahun. Seh maka perlu ievaluasi terjeng uga enggo kengasupenta ngaloken kalak si deban bage me ia. Maka erlajar kita arah tulisen Paulus man perpulungen Pilipi enda. Adi siperdiateken latar belakang perpulungen Pilipi enda, banci siidah maka jemaat Pilipi enda enggo mulai turah ia perpecahen. Enggo mulai turah perpecahen. Janah enggo ka lit je tempa-tempa persaingen. Bage ia. Tempa-tempa persaingen ia. E kap maka itulisken Paulus surat enda. Bage. Itulisken Paulus katana enda bage. Siperdiateken tulisen Paulus e, ntah pe arahen Paulus man perpulungen Pilipi enda, mulai ayat 1, nina, kegeluhenndu i bas Kristus erbahanca kam megegeh. Jadi, maksudna enda, erkiteken enggo melala i je perpecahen ras kepentingen si berbeda, Paulus berusaha untuk mengembalikan atau berusaha untuk mempertajam dasar yang kuat untuk sebuah persekutuan, khususna kalak si tek. Jadi, endam iakap kami dasar persekutuan si maksud. E me, nggeluh i bas Kristus. Kegeluhen i bas Kristus enda me situhuna basicna. Sebab bagenda dekam, adi dari segi pengetahuan, Kristus si lit bas aku, Kristus si lit bas kam, em situhuna si mpersadaken bage. Bukan aku sebagai manusiawi. E lit si akuken i bas pengakunta, situhuna pengakun kinitekenta. Aku tek man Kesah Si Badia, gitu ya. Janah lit sada gereja si badia, erkiteken sada Kesah Si Badia. Makanya kalau di dalam bahasa Indonesia, kegeluhen i bas Kristus e itulisken persekutuan roh e. Persekutuan roh. Jadi, roh yang ada padaku dan roh yang ada pada orang percaya itu menjadi bersatu, senyawa, sefrekuensi, itu yang membuat dasarnya persekutuan ini. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia. Erkiteken sada Kesah Si Badia. E bage maksudna. Maka persekutuan roh itu yang membuat atau itu yang mendasari kemampuan orang menerima orang lain apa adanya. Jadi, perkerjan Roh situhuna si i bas kita. Adi bage dah kam, kalak si ikuasai kesah nge ngenca situhuna ngasup ngaloken kalak. Aminna pe la bagi ukur. Erkiteken lit kesah i bas ia. Lang adi lang, sera. Sekali dua kali, oke. Tapi untuk seterusna, enggo rukur bage. Em adi la megegeh dasarna. E maka ayat sada enda, em nina, kegeluhenndu i bas Kristus erbanca kam megegeh, megegeh ngaloken kalak si la bagi ukur, sebab butuh perjuangen. E maka iturikenna lanjut, makin si keleng atena e ngapuli kam. Marembak kin kam ras Kesah Dibata? Makin sikeleng-kelengen kam dingen mekuah atendu sekalak nandangi si debanna, itu. Itu karena persekutuan orang percaya, persekutuan di dalam roh, bukan persekutuan fisik. Sebab adi persekutuan fisik, banci ngeradu ku gereja, tapi la siperiahen, banci. Tapi itu bukan persekutuan roh. Adi bage, labo lalap si teraloken kita kalak si deban. Adi persekutuanta terjeng jasmani, sada runggun, sada sektor bage saja ngenca. Aturna ada persekutuan roh bage. Ayat 1. Em dasarna ya. Maka si peduaken. Ayat 2. Gelah tuhu-tuhu malem ateku, kupindoken man bandu, ersada min arihndu, ersada ukurndu, dan seterusna. Jadi, enda adi bas bahasa Yunani, hina tu auto pronaite. Hina tu auto pronaite, e bahasa Yunani. Kai ertina? Supaya kamu berpikir satu hal. E ertina, ersada arih nina jenda, gelah ersada arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada geluhndu dingen ersada ukurndu. Ersada arih, ersada ukur, e ertina berpikir tentang satu hal. Satu yang kita pikirkan, itulah persekutuan kita. Persekutuan kita sebagai orang percaya. Radu ku je min kita rukur bage. Bicara ja nari gia arahna. Adi sada si ukurken kita. Contoh misalna, kami tading Kabanjahe. Ja nari kal gia kita, ntah Siantar nari, ntah Sinabun nari, ntah Berastagi nari, ntah arah Tiga Panah nari, adi kerina fokusna Kabanjahe, jumpa. Jadi ini bukan persekutuan arah, la seragam maksudna. Seragam tidak menjamin. Jadi bukan seragam. Hina tu auto pronaite e, ertina kai si bas ukurta e seri, aminna pe beda caranta gitu. Beda arahna. Tapi dalam hati kita itu sama yang kita pikirkan. Jadi bukan intelektualnya yang satu atau hatinya yang satu, bukan. Tapi karena satu yang kita pikirkan, turah ateta keleng. Contoh umpamana, si Sinabun nari. Berkat ku Kabanjahe. Si Medan nari berkat ku Kabanjahe macet umpamana. Si Medan nari macet. Mis katakenna, "Ih, kami kena macet ka enda gua kira-kira." E kap ban satu hati, elo bage. Lit kap dalan arah Lau Kawar. Are kena. Itu kalau satu hati. Satu yang kita pikirkan. Itu maksudna kekelengen Tuhan. E maka, enda nge si maksud, labo harus seragam, semua harus Sinabun. Gitu ya. Itu malah lebih belok lagi ya. Belok ka ulihi adi seri statna la, la pe seri statna. Perban sada si bas ukurta, radu seh kita kari je, sikeleng-kelengen kam. Ini adalah berarti kalak si enggo basicna kesah untuk kinirsadanna, ada persekutuan roh di dalam, terindikasi ia satu kasih, satu visi. Visina sama, sama-sama sampai di Kabanjahe. Kekelengenna satu. Adi enggo min nde janji misalna jam 10 seh, lit kendala, enggo tolong-menolong, bage. Satu kasih. Karena apa? Karena satu visi. E me ia, e maka sitolong-tolongen pasti adi enggo satu visi. Dasarna ndai satu roh. Persekutuan roh dasarna. Bage ia kira-kira kekelengen Tuhan. E maka sipeteluken. Ini tips supaya kesatuan itu, persekutuan itu erat bage. Ai tipsna. Gelah ngasup kita njaga kinirsadan e, dah kam enggo ngasup kita ngalokenca. Misalnya sadar si deban. Ada juga yang harus kita lakukan. Si pertama, ula rangap, nina. Ula rangap. I bas persekutuanta memang adi rangap agak repot ya, agak susah. Enggo kari lanai siangkan lah. Eriteia gelarna. Eriteia enda ambisi je, egois je, keinginan menonjolkan diri je. Adi bage, la mungkin terpupuk persekutuan roh. Tidak mungkin. Karena sudah ada ambisi di dalamnya. Sudah ada egois di dalamnya, ya. Sudah ada rasa mau mengunggulkan diri dari yang lain. Tidak mungkin lagi lah. Maka banci si cross check ini kan evaluasi. Kita evaluasi lah. Karena ini dibilangnya kita harus mengevaluasi. Ula rangap lah ya. Ula egois. Tapi meteruklah ukurndu. Kenodokia, kenodoksia bage lah. Meteruk ukur e, kemulianta kosong gitu ya. Maksudku bukan tidak berharga diri kita, beda itu. Beda. Kemulian kosong ertina di bahasa Yunanina. Berarti enda adi identikna di bahasa Indonesiana, orang lain lebih utama dari dirinya. Jadi kosong untuk memuliakan diri. Untuk diri itu kosong dalam dirinya. Hebat ya. Hebatlah. Bage kin maka banci. Lang kurang ah, kurang eh, siakap lalap kalak. Si gua pe la teraloken. Lit ka gak celama bage. Si gua pe la teralokenna, salah kerina kalak lebe-lebe matana bage. Enggo rusak cara pikirna. E maka, meteruklah ukurndu, kosongkan kemuliaan hatimu gitu ya. Jangan tinggi kali standarmu. Bage. Penilaian di kita tentang diri kita, janganlah tinggi kali. Rusur ipadu, kadang la konek bage maksudku. Contoh misalnya aku. Aku menilai diriku misalnya 7, bage. Padahal kalak menilai diriku 6, gitu ya. Itu kan berarti di bawah penilaianku gitu. Adi si bage dia, meganjang rukur. Meganjang rukur, kemulianna agak tinggi. Harga dirinya agak tinggi. Adi bage susah bersatu. Susah bersatu. E me ia si perlu hati-hati. E maka ayat 4, ayat si terakhir, ola dirindu saja ukurindu. Jangan lagi fokus pada diri sendiri lah. Kalau kita sudah berpikir universal, fokus kita sudah berbeda lah. Adi ayat 4 kataken ndai, ola keperlundu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. Fokusnya orang yang sudah bisa menerima orang lain apa adanya, lanai ia konsentrasi atau berpusat pada diri sendiri. Dia sudah keluar, diri sendirinya sudah selesai bage. Sudah selesai. Emang ibahanta piga-piga paksa si lewat, bas hari Minggu. Dirita sudah selesai. Jadi kita sudah fokus pada yang di luar diri kita, kan gitu. Bage, maka enggo banci ersada kita sadar si debanna. Si evaluasi dage ia. Uga dage enggo siban, enggo kap setahun enda kita iajari. persekutuan roh ndai. Gua kira-kira. Enggo nge sektorta enggo nge erpalasken persekutuan roh, bage maksudna. Tah erpalasken ketetapen runggun kita sada sektor. Enggo me sinanami chemistry kuat karena ada roh bersama-sama. Enda kam perlu sievaluasi. Adi latih denga siakap jumpa ras sekalak-sekalak jelma bas sektorta tah bas runggunta, e me langa bo kuseh kal kita ku tingkat kedewasaan mampu menerima orang apa adanya. Itu penting ya dipikirkan. Enggo adina enggo ka setahun pe langa ka kita terajari. Tahun piga nari ka nge kari kataken kata si enda man banta. Si peduaken. Meteruk ukur nina ndai, enam ka enggo seh kal ni. Adi tandana enggo lit kesah bas kita, meteruk kita rukur. E maka la banci seri kita ras kalak, tidak seragam, tapi satu pikiran. Tolong diselami pikiran orang supaya kita bisa menerima mereka apa adanya. Tolong diselami pikiran. E makana si terakhir, ya, kiniteken teridah arah relasi toleransi. Kemampuan kita untuk, gua gelarna, untuk menjaga relasi ras kalak si deban. Ngaloken kalak uga litna secara dewasa. Bage nina bas minggu enda man banta. Janah penungkunenna erpalasken Pilipi 2:1 seh 4. Turiken kai-kai saja nge si arus silakoken, maka kita ngasup nggeluh meteruk ukur dingen nggeluh sikeleng-kelengen. Kai saja silakoken gelah kita meteruk ukur. Kai saja ya. Adi kita gundari enggo meteruk ukur, jagai. Adi langa siakap kita meteruk rukur rusur denga, kita egois ras si deban, berarti latihlah diri. Apa bage? Latihlah diri. Latihen kita untuk merendahkan hati kita. Kita cross check hati kita. Sukat-sukat geluhta, penandaita kerna dirita, nilaita. Mari kita cross check. E bage, ma bagelah ciban. E maka si peduaken, i bas sesaren tahun pelayanan GBKP 2025, dewasa menerima perbedaan. Uga mai pendalan, uga pendalankenta enda i bas kegeluhen jabu, perpulungen ras masyarakat. Lit nge perubahenna kemampuan kita menerima orang lain apa adanya secara dewasa? Menurut talah umpamana. Adi sebelum tahun enda piga nilaita, kengasupenta ngaloken kalak si la bagi ukurta. Kenca kita enda ngerana-ngerana piga ka nilaita, enda ka banci ka sibandingken. Ada kemajuan atau biasa saja. Enggo pe ajari lalap la terajar, bage ka maksud pendeta enda, uga dage pendalankenta. Terkataken nge kita ntah lang kan gitu ya. Kita njawab, sai sicubaken, bas jabu lebe. Nggit dage perubahan. Enggo dage ngereh ngasupna kita ngaloken anak jabu si la bagi ukurta. Me bage maksudna enda. Bagem kekelengen Tuhan, ya, sabancina min lit nilaita tambah. Bage min aturna, gelahna, ya, ada progres lah setelah kita belajar firman setahun. Enda setahun enggo ajari lalap, bage-bage saja lalap. Adi bage perlu kita perubahan. Bage me iakap kami bas minggu enda, Tuhan kari si masu-masu kita, gelah ngasup kita ngantusisa, jenari ngasup kita merubah diri kita lebih baik di hadapan Tuhan. Tuhan nampati kita. Amin.